dari bawah gila. Cipo. Cip, selamat ulang tahun ya Cip. Iya. Ini mungkin nggak seberapa dari apa-apa yang udah kita lewatin. Oh iya memang. Saya buat sendiri kuenya. Kue dari kamu, lilin dari laci yang emang nggak aku siapin. Tapi karena kita akan terus menjalin hubungan sampai maut yang memisahkan, jadi akan banyak berapa lilin yang akan tersedia kalau setiap ulang tahun harus dirayakan. Tapi Cip harus selalu tahu bahwa ini ulang tahun pernikahan juga, jadi sebenarnya Cip tuh harus kasih kado gue juga. Ya. Cip, pokoknya Mas tuh gak mau, gak suka. Sebenarnya namanya ulang tahun gini karena semakin bertambahnya umur berarti ada kesempatan kita semakin cepat untuk berpisah. Pokoknya kan emang Mas duluan. Anjir. Ya juga sih. Pokoknya Cip harus jadi orang yang baik, jadi Amin. Orang yang berbakti sama suaminya, sama Amin. Keluarganya, jadi istri yang soleha, jangan Amin. Jangan suka di depan suami. Oh, ya enggak. Boleh. Pokoknya Cip harus jadi orang yang lebih baik, terus bisa merawat anak dengan baik. Amin. Ya, pokoknya ini udah 15 tahun gue ngasih selamat buat lo, Ca. Basi jadinya. Gue juga setiap ulang tahun cuma lo ketawa-ketawa doang. Tapi yang penting malam ini adalah malam suami istri. Pokoknya Cip jangan nangis dong Cip. Jangan anjir. Walaupun gue gak romantis, cuman hati gue tuh tetap romantis. Pokoknya apalagi ya, kadonya nyusul. Gak mau dong, tiup dulu. Tapi kenapa kenapa gak ada kado, Mas? Ada deh kado, tenang aja nih. Tiup dulu dong, udah jam 12 lewat nih. 12.02.37. Mudah-mudahan. Make a wish dulu. Cie. Apa kenapa, Dit? Gak apa-apa. Kenapa? Terus lu lagi ulang tahun. Ya Allah, semoga aku sehat selalu. Lindungilah suami aku supaya dia selalu baik. Suami aku selalu bersama aku, gak sama perempuan lain. Gak pernah selingkuh selamanya. Selalu mau membelikan aku barang-barang berharga. Jangan gue laknat, istri laknat tau gak? Lagi-lagi. Terus matiin dong kompor gitu. Brownies kukus terbaik. Semoga pernikahan kita langgeng selamanya, menjadi keluarga yang hanya dipisahkan oleh maut. Tapi nanti pun di jangan gitu dong, jijik anjir. Pokoknya semoga pernikahan kita selalu bahagia ya, Dit. Walaupun aku tahu kan gak selamanya kita selalu baik-baik. Anjir, tadi ngeselin banget, gue kesel banget. Masa lo gak mau dropin gue ke Campbell sih? Kenapa sih, Dit? Gak jagain anak di rumah, udah itu istri yang baik. Pokoknya harus... Cip selalu senang sama Cip. Kesel ya tadi? Ya kesel lah. Pokoknya semoga kita berdua selalu menjadi pasangan yang baik. Udah dimulai ini. Kok kelas dong, ayo cepetan. Ya udah, Mas, selamat ulang tahun pernikahan. Cicaya. Selamat ulang pernikahan. Selamat ulang tahun ya, sayang. Ya. Oke. Okay. Let's go kita. Gimana? Ayo sayang, kalau udah tidur.